Prezidente Autoridade RAEOA ho ADN halo fiskalizasaun ba estrada rurál iha Nitibe. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, kinta ne'e, hamutuk ho Diretór Ezekutivu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, no akompaña ho sekretáriu rejionál sira, halo fiskalizasaun ba estrada ne'ebé liga Oelet ba Oelniti iha sub-rejiaun Nitibe, RAEOA. Iha fiskalizasaun ne'e, Autoridade RAEOA haree katak obra ne'ebé responsabiliza husi kompañia Lifau Indah nia kualidade di'ak no husu atu kontinua hodi finaliza lalais tuir tempu ne'ebé mak iha. Tanba ema ne'ebé kaer aterru, nia halo estrada, nia halo aterru ida ke di'ak. Ita depois sei tetu, se ita lori ema seluk mai maka nia halo servisu la iha kualidade, tan di'ak liu ita dala ruma be kontinua ho sira ne'ebé halo aterru ona, halo aterru ida ke di'ak, para depois bele kontinua mós ho be obra definitiva. Portantu, husi ne'e ita bá to'o iha Ustaku, bá to'o Lamasi, husi Lamasi sei tun ba iha Taiboko, husi Taiboko depois ita liu ba Maonabe, depois liu ba iha be, ba iha Passabe. Diretór Ezekutivu ADN hateten, estrada ne'e sei liga to'o iha sub-rejiaun Passabe, tanba ne'e husu kompañia na'in atu tau alkatraun ba estrada ne'e. Sira ne'ebé mak liga mai, trosu sira ne'ebé mak la prinsipál ne'e. Hanesan husi aldeia mai trosu prinsipál ne'e, ne'e maka ita fui simente hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru dehan. Ida-ne'e husi ida-ne'e sa'e ba ida trosu ida-ne'e to'o ne'ebé mak liga sub-rejiaun hanesan Sua Exelénsia dehan ne'e, ne'e tenke alkatraun. Ne'ebé ita hanoin orsida ita-boot sira halo planu ba para depois bele saida. Tanba ne'e sei ligasaun depois husi estrada Oenunu ba Citrana. Sin, agora ida-ne'e trosu internasionál kala. Liga Timor-Leste ho Indonézia, saida. Agora ida-ne'e lae, ida-ne'e trosu ita konsidera hanesan trosu nasionál. Estrada rurál ne'ebé liga Oelet ba Oelniti iha sub-rejiaun Nitibe, RAEOA, ho kilómetru 22 ne'e responsabiliza husi Kompañia Nasionál Lifau Indah, ho orsamentu tokon 1.3 husi orsamentu tinan 2024 nian. Lucrecia Bacun, Agostinho da Costa, GMN.